Kanker telah menjadi penyakit yang menghantui banyak orang. Penyebabnya pun amat banyak, mulai dari gaya hidup yang tidak sehat hingga faktor keturunan. Sayangnya, secara sadar atau tidak, banyak orang kerap mengabaikan tanda-tanda kanker. Inilah 7 tanda-tanda kanker yang sering diabaikan. Pertama, batuk yang menetap dan suara serak. Mungkin kita pernah menyepelekan batuk, tapi ternyata batuk yang tak kunjung sembuh merupakan sebuah bendera merah. Menurut Teres Bartholomew, profesor di Cancer Prevention Center, batuk yang terus-menerus perlu dievaluasi untuk melihat lebih lanjut. Hal itu bertujuan untuk mengetahui ada atau tidaknya kanker paru-paru yang ada dalam tubuh kita. 2. Perubahan pada urin. Jika ada darah yang keluar dari urin kita, itu bisa menjadi indikasi dari kanker kandung kemih atau ginjal. Namun seringnya, hal ini terjadi pada orang yang menderita infeksi saluran kemih. Tapi, untuk berjaga-jaga kita perlu memeriksakannya ke ahli medis. 3. Rasa nyeri atau sakit yang menetap dan tidak bisa dijelaskan. Menurut Bartholomew, rasa sakit bukanlah tanda dari penyakit kanker, tapi sakit yang terus-menerus perlu diperiksa oleh dokter. Contohnya, sakit kepala yang terus-menerus tidak berarti terjangkit kanker otak. Tapi tetap saja, kita perlu memeriksakannya untuk mengetahui lebih lanjut. Ada juga nyeri di bagian dada yang bisa menjadi tanda dari kanker paru-paru, atau kanker ovarium yang ditandai nyeri di daerah perut. 4. Perubahan pada penampilan tahi lalat. Perlu kita ketahui sebelumnya, tidak semua tahi lalat mengindikasikan melanoma atau kanker kulit. Tapi, bercak tahi lalat yang telah berubah perlu mendapat perhatian khusus. Itu bisa saja menjadi tanda-tanda dari kanker kulit. 5. Sakit yang tidak sembuh-sembuh. Jika kita mengalami sakit dan tak kunjung sembuh, misalnya setelah 3 minggu, sebaiknya kita perlu waspada. Menurut Bartholomew, sakit semacam itu bisa menjadi tanda dari karsinoma. 6. Pendarahan yang tak terduga. Pendarahan pada vagina di luar siklus menstruasi bisa menjadi tanda awal dari kanker serviks. Selain itu, ada juga pendarahan pada dubur yang mengindikasikan kanker usus. 7. Turunnya berat badan tanpa alasan yang jelas. Sebagai orang dewasa, kita berusaha sangat keras untuk menurunkan berat badan. Tapi, jika berat badan yang turun tanpa upaya yang keras, perlu mendapatkan perhatian khusus. Itu bisa saja menjadi masalah medis yang lebih serius, contohnya tumor.